Ahari shaaha itaano z'akasheeshe, Pooriisi y'aha maizi eya Marine Police okuruga Kampala nibwo yaahika aha mugyera Rwizi okukwatsa abantu ba buriijo okuronda emibiri y'abantu bashatu abagwire omu maizi omu rurembo Mbarara. Aba baabanzire amaizi gaatwariire abantu aba beitu bwanyima y'okwetegyereza embeera nikwo omuhiigo ogu gutwara aha rutindo rwa Karugangama obwo abantu babashagatiire. Kwonka mbwenu twamara ebiro bingahi ebi byona nituronda titwakabareebire kwonka bambe nitusiima hariho abapoorisi abaija aba mariini abaija kubaturondera titurikumanya ka tushabe munonga nitubaasa kubafuna. Banange oru oruzi rufuuse katiro kamaani nnyo nnyo eri abantu. Tusaba abavubuka berinde bagezeku okwewala oruzi runo omungeri yona kuba norututa abantu bangi sibeba nabasose. Aba ku baba batandika kuronda Akaato aku baaba nibatamburiramu kaatungamu obuzibu. Naye nabaze okubagyaho ba marine betubadde twekakasa ate nabo bugade gabatutte simanyi aba gavumenti mugye kyemugatako mutuyambe tugyeyo abanaffe mu mazzi. Mbwenu abantu bamanya amaizi nago mazima nasiima namanya amaizi gabaheza namanya abantu bafa mazima nokikureba omu maizi omu harimu sitaani ababarugeho. Ou nasinga kutiina ou nasiima kaparata yarya obuseeri kuriya yagatamu kwija kubataasa no gamusinga amaani gamutaha ari omu kiina kwonka mukama abayamba gabateera aha rugundu kwonka zo embabazi zonka. Kureka kaparata nabamanya nabamanya kuteera amaizi abandi abasigara bagyezagyezaho. Kiine omuriro mwana ni kabajaji. Samson Kasasira, omugambirizi wa Pooriisi ahabw'ekyanga kya Rwizi nagamba ngu omuhiigo gw'okuronda abantu aba nigwija kugumizamu obwe barikukozesa Pooriisi. Saaki y'okubatunga eriyo neegyenda omu maisho kandi ahabw'ekyo tubaasize kutunga tiimu erikuruga Kampala eya ba Marines omuri ba Divers nambwenu hati bari aha rwizi bariyo nibagyezaho ku assessinga situation n'okureeba oku bakubaasa kutunga abantu abo ababaire omu maizi. Abagwire omu maizi na Aloysius Taremwa ow'emyaka 39 ou abaingi babaire nibamanya nka Rasta Tallman omweshongozi kandi obaire ari mukama w'eryato enzaarwa ya Karugangama, Timothy Kakuru ow'emyaka 21 obaire naashoma obushaho ahari St Vincent College of Health Sciences hamwe na Rukundo Amutuhaire ow'emyaka 19 nawe omwegi wa siniya ya kataano ahari Five Star High School omuri Ntungamo. Ei twaza kurugira aha mwanya ogu, twasiga aba Marine Police hamwe na n'abantu ba buriijo barikuronda emibiri y'abantu abagwire omu maizi. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutuguse. Temuduka mubalindire wano kadda.